วัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ เนาะจ้า มื้อนี้อ้อยสาวอุบลแชนแนลก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดรถอีกคือเก่านั่นล่ะจ้ะ อันนั้นก็เป็นประตู สองประตูของรถของเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็เบิ่งนี่จ้ะ Joo, sitä pitäisi vaan tota. No sitten, mikä ei, tää on tapissa tää reikä ja nää on jo mennyt yli. Näihin ei enää sammuttaa. Joo, se sit täytyy vaan tota, sitten Sano vaan työnnät. Joo, työnnät vaan tänne päin ihan reilusti. Onko siinä enempää? Vielä tästä tulee aika. Mä työnnän sitä kaaresta vaan. Joo, ei sitä mulla toki voida. Tota, Kuinka paljon se on vajaa? No tota. Sitten mun pitää ottaa täältä pultti irti, kun mä halutaan ottaa toi. Joo. Otetaanko tää pois täältä? Tää on. Tota, tää kannattaa nyt silleen ihan niinku kunnolla löysätä. Okei, otetaan noin. Ja sit vähän vaikka vähän kevennät sitä. Sille, anna se olla kuitenkin kierteellä siellä. Joo. Sitten tota, sit Tehdään sellainen juttu, että käännetään se vielä. Kato, ettei tuo yläreuna. Mä käännän vielä sen auki, mä varmistan, että tää pultti joutuu tänne vielä. Joo. Kato tuo yläreuna, tää on kokonaan yläreuna. Joo, mut tota, mut kyllä tää on, kato, samassa asennossa, missä tää on ollut. Nää on vaan tota vähän. Nää on vaan semmoista, että tota, Pidetään ylhäällä, että se ei. Kato, kyllä tää tänne menee, mutta se pitää vaan niinku justiin noin, nyt on noin aika vähän. Pysyy, niin kato, nyt se on jo vähän siellä päin. Näitä joutuu tälleen pöijäämään tota, näitä tota, kyllä tää, Niin, joo, se, tää liikkuu täällä ihan. Mä pidän vähän sormea tuolla välissä. Joo. Ja tänne pitäisi vielä saada sinne, että tätä joutuu tälleen tota, silloin tota pöijäämään. Ja nää kato, tää pasi, kato. Tota vähän vääntää näin päin. Joo. Pikkasen lisää takaisin. Joo, joo, kyllä, kyllä tota, joo. Kyllä nää tota, nää kaikki kääntyy. Tää on tämmönen näin tota, näitä on, niin, näitä, mut se, että nää on niinku, et mä en oo koskenut noihin säätöihin, mut se, että kun nää on ollut silloin pingotettu tähän niinku, että ne on saatu ne raot sinne päin, niin sit nyt kun ne on ollut irti ja niitä on kitattu ja hiottu, niin ne on varmaan muuttanut muotoa vielä siihen. Nää on. Tää on niinku ihan menty. Varmaan mä. Sinne päin. Tää on vähän ottanut kiinni tuo teltti, se piti panna niinku kiinni. It's got inside. Nyt ei pääse enää Very, very hard. Sitten tää on painettu tää. Yeah, good. Joo, täällä on Do with Täällä on 200, 180. Kiinnityspaikkoja. Okei. All go everywhere. I do two, three days inside there. But that time I don't think I want to do very often. Näitä mä en saanut, kun tää on yksi. Joo. But I think right now, I think because not everything to do. Koko listat. Joo, joo. But now it's more nice to do, but when you see, Se on tuolla takana like something ready. Yeah. Now it looks like a car. Yeah. Kyllä. So now have power. Now, yeah, now you get more power to do it. Before, oh, Sami don't know what to put. Joo. Yeah. Since we go to inside food, you see already inside it. No, se on varmaan ihan normaalia, mutta se voi olla, että se osuu sinne. Katsotaan vähän tota. Kato, joo, siellä toisella puolella, niin katsotaan vähän, että osuuko se mihinkään, jos tää laskee. Täällä on niin 6-7 minuuttia riittää. Joo, no sit. Ihan hyvä. Tää on Tää. Joo. Nyt se näyttää, jos olet vasen, nyt se näyttää autolta, että se ei ole sellainen aihio enää, niin kuin se oli aikaisemmin. Kyllä se pitäisi voida laskea alas, koska ei täällä ei ole varmaan mikään. Sauma on aika suora. Voiko se vähän lopetti samalla autolla? Voiko sitä vähän tota, vähän mallata, tota, nämä menee, tota, niin me voidaan vähän katsoa sitä. Pystytäänkö sitä laittamaan kiinni? Kiinni. Meillä on joku. Niissä on taas valmistelu, nyt ne on kato vielä tuolla. Joo. Tota, katsotaan, lasketaan vähän alemmaksi. Niin katsotaan, on parempi tehdä sisällä niin kuin ilman. Joo, me meinattiin, että me laitetaan ovet tuolla sen takia, että me otetaan tuo etupenkki kiinni sieltä. Koska me laitetaan tonne sitten, kun pitää toi, toi. Okay. Täällä on, täällä on. Mä katsoin, se aika vähän sitten niitä. Pikkasen oli täällä, joo, näin päin, mutta Mutta ei paljon. Mut se, ettei siinä hirveästi sääntöjä tarvitse enää. Siis nyt niinku hirveitä sääntöjä ei tarvitse tehdä siinä vielä. Nyt se on lukkossa. ตอนนี้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องสองข้าง เบิ่งงามบ่จ้ะ Tätä mä tein, mun meinaan, että tää kulma, kun tää ei mene tänne kunnolla, niin kun tää lista on tässä, niin se Mä katsoin äsken, ei sit näe. Joo. Mä muistin, että se oli toinen puoli. Sormella kokee, niin se saattaa puuttua, mutta ei se niinku silmään. Täältä puuttuu vielä ne silmit, tää pitää vielä vähän niinku pöijätä ylöspäin tää lakasuojan kulma täältä, niin. Mut tälleen tää kuuluu säätää tehtaan ohjeidenkin mukaan, että niinku ensin tämä rako täältä kuntoon konepellin kanssa, sitten säädetään lokasuojat, koska nää pitää saada nää kulmat täältä kuntoon. Sitten sen jälkeen ovi pitäisi mahtua tuohon väliin silleen, että siitä sitten vaan raot niinku keskelle sitten. Niin. Se, että sit jos se ovien väli menee vituksi, niin sit joutuu aloittaa tästä konepellistä uudestaan ja sit säätää lokasuojat sit taas. Niin. Niin. ค่ะพี่น้อง เฮ็ดรถคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาล้างอันนี้จ้ะนี่ อันนี้ที่เฮาสิล้างนะจ้ะ เฮาสิเฮ็ด เฮาสิเอา เฮ็ดใหม่จ้ะ นี่มันเก่าจ้ะ เฮาก็สิมาล้าง เบิ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้มันสิอยู่ในลักษณะนี้จ้ะ นี่จ้ะ ที่เฮาสิเฮ็ด เสียงดังแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดนำกันกับอีพ่อ อีพ่อลาวก็เฮ็ดของลาว นี่ก็เฮ็ดนำกันนี่ล่ะจ้ะ รถ เฮาก็สิมาล้าง พอดีมันเก่าจ้ะ มันเก่าหลาย อันนี้มันขึ้นสนิมก็มี ข้างในนี่เป็นสีแล้วจ้ะ นี่ สีดำ เฮาสิเอาสีดำออก แล้วคราวนี้เฮาก็สิไปสีดกับสเปรย์เนาะจ้ะ สเปรย์สีดสีออก แต่ก่อนสีดสเปรย์เฮาก็สิไถออกแบบนี้ก่อนจ้ะ ขูดออกจักหน่อย เพราะให้มันมีหม่องสเปรย์ลงไปนะจ๊ะ มันจั่งสิออกง่าย ย่างหลายขนาดพี่น้องเอ้ย แล้วง่ายดอกจ้ะ เนาะ อากาศทางนี้ก็เริ่มหนาวแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแลงๆ นี่ก็สิ -1 -2 จ้ะ อากาศเริ่มเย็น อากาศเริ่มเย็นทางนี้โคโรนาก็หลายเด้อจ้ะ โคโรนาอยู่แถวยุโรปนี่ก็เริ่มหลายแล้วนี่ เริ่มสิมีคนเป็นหลายจ้ะ เพราะว่าอากาศมันเย็น และอีพ่อไปเล่นซาลูเขาก็ปิดจ้ะ เขาสิเริ่มปิดอาทิตย์นี้แล้ว ก็สิบ่ได้ไปเล่นแล้วซาลู มื้อนี้ก็วันที่ 24 มีนาเด้อจ้ะ ช่วงนี้โคโรนายุโรป โอ้ย หลายคัก เยอรมัน ฝรั่งเศส หลายค่ะ Ihan litempi loose ruuvi. Kato, can see every ruuvi here. Do you see? Oh, yeah, you strong, yeah. Have to use rubber inside. And do you see it? Yes. Huomaatko, mikä tää koko on, tää avaimen koko, niin mitä? Näkyy jokainen pultti, kato, kun siinä on tuplapelti, Teemu, tuossa kohdassa. Joo, niin jokainen kiristetty ruuvi kiinnike näkyy, kato. Tossa näkyy tässä päällä. Tsiigaa. Tossa on, kato, kiinnike. Ja tossa on kiinnike. Tossa on kiinnike. Niin, se vetää niin. Siinä on tuplapelti, niin nyt se kiristää niitä yhteen. Sinne pitää laittaa kumiprikka väliin ja sit vaan vähän löysemmän kiinni. Katettiin, kun mä tätä nostelin viikkoihin. Mä vedin koneella kevyesti kahteen. Putsasin pinnan, rasvapuhtaisen pinnan. Voi olla koneella pyyhkisin sen kiveäksi. Hyvä ratkaisu. Kyllä ne on, kyllä ne saa, mutta voi olla vähän hankala. Niin, kun ei kiveästi, niin. 38. Täällä jää, tänne kato yksi tämä. Se voi olla vaan vähän löysää, niin se voi olla, että se riittää, että vaan vähän löysää. Niin vielä littaat mutterit, niin ne voi olla, että pyörii auki, mutta niissä on kyllä kotelosuojaa, että se, sit kato just tää, että mahtuuko avain tänne, mahtuu. Ehkä mä joudun ton raudan ottaa, tai mä koitan tota kiintoa avata tuolta. Niin. Kiitos. Joo, kiitos. Mä Täällä. Sun pitää nyt, Sami, sitten kun tää alkaa olemaan loppuvaihe, sun pitää nyt suunnitella, mikä on seuraava projekti. Projektiauto sitten. นี่แหละก็เป็นอะไหล่ของรถม่อนี่แหละจ้ะ รถคันนี่แหละ ที่สาวอ้อยพ่นสีทาสีไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นสีข้างในจ้ะ แต่ข้างนอกมันสิเป็น เขาเอิ้นอีหยังอะ เขาเอิ้นอีหยังเนาะ ภาษาบ้านเฮานี่เอิ้นบ่ถูกจ้ะอันนี้ แต่ว่าถ้าภาษาสวามีเขาสิเอิ้นว่ากอมเมจ้ะ อันนี้จะเป็นอะไหล่ของรถของเฮาเนาะจ้ะ เสียงดังหลายๆ มันจะรถคันนี้พี่น้อง มาแล้วจ้ะ เบิ่งสิมาง่ายบ่ บางทีมันแคบจ้ะ Come on, come on, more, more. ต่ออะไรอีก ไป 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 Yeah. Come on, more. Yeah. Come on, more. Now, turn. Straight. Straight. Straight, straight. Straight, straight. This way, come in that way, little bit more. I mean, What is little bit? There, this there, little bit. Go that side too much. This way, not to turn down. What about that side? Left. Okay, go. Yeah, now what? What about that side? This side okay. What about that side? Yeah, right, right. Now engine fine. Yeah. Stop, autosynä, kuljetaan tuolla. No, just one more. It's okay now. It's okay now? Yeah. You know, this engine back here, if I take it, Oh, ไปหน่อย Yeah, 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 okay. This way. Yeah, yeah. อันนี้เราก็สิค่อยๆ เอาใส่กลับขึ้นรถจ้ะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งต่อไปเนาะจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ รถคันนี้เนาะ ออกมาแล้วหน้าตามันสิเป็นจั่งใด มันสิงามบ่ ก็มาลุ้นนำกันเนาะจ้า คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวอ๋อย หรือว่าอ๋อยสาวอุบลแชนแนลเนี่ยจ้ะ ขอบคุณค่ะ